Сусӕны мӕйы кадджындӕр бон сӕ сыхы сбӕрӕг кодтой Алагиры энергетикты кварталы цӕрджытӕ дӕр. Сарӕзтой дзы ирон хъазт, сабитӕ дзы кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, хъуыстысты дзы бӕрӕгбоны зарджытӕ. Мысайнӕгтӕ сӕмбырд кодтой хицӕн мигӕнӕны, цӕмӕй сӕ сыхы ӕвзӕрст минӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕной зӕдбадӕнмӕ. Хогӕнахы дзуар, Рекомы Уастырджи, Хоры Уациллайы зӕдтӕ, кӕстӕрты фӕдзӕхсӕн дзуар, фыдӕй-фыртмӕ уӕ хонӕм нӕ хъӕуы зӕдтӕ, ӕмӕ нын хионы ӕххуыс бакӕнут. Фыдбылыз сафӕг, фӕндаг растгӕнӕг стут, ме къах куыд ничи никуы бакъуыра, хорз хъуыддӕгты фӕдыл сӕ фӕндараст кӕнат. Гъемӕ абон ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр у, ӕппӕт нӕ республикӕты номӕй мӕ бон у зӕгъын афтӕ, Хетӕджы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уе ппӕты дӕр. Уӕвгӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ирон адӕймаг кӕм цӕры, уыдонӕй алы ран дӕр скуывтой ӕртыгай чъиритӕ. Куырдтой Хуыцауӕй сабырдзинад ӕмӕ фӕрнджын цард. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ абон дӕр ӕххӕст кӕнынц Алагиры цӕрджытӕ. Радзырдтой нын, раздӕр-иу адӕм бӕрӕгбонмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, уый. Раздӕр дӕр-иу ӕй бӕрӕг кодтой, фӕлӕ-иу гыццыл къаддӕр адӕм уыди, уымӕн ӕмӕ-иу алчидӕр мӕнӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ сты, ӕмӕ-иу алчидӕр йӕхи бацӕуӕны чи уыди адӕм, подъезды адӕм, уыдон ӕмбырд кодтой. Ирыстон иууылдӕр у дзуарджын бӕстӕ, бӕрӕгбӕттӕй цух не стӕм, фӕлӕ Хетӕджы дзуары бон у кадджын бӕрӕгбон. Рагӕй дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц ирон адӕм, ӕнхъӕлмӕ йӕм фӕкӕсынц, хорз сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц. Мах дӕр мӕнӕ ам иумӕ цӕрӕм, Цалдӕр хӕдзармӕ ахӕм уынаффӕ бакодтам, хибӕрттӕй кӕнын уый зындӕр у, фӕлӕ иумӕ бамбырд уӕм, иумӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм нӕхи, афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕрӕмбырд кодтам мысайнӕгтӕ, алчидӕр йӕ тугвӕллойӕ бахай кодта куывдӕн, иумӕ ӕрӕмбырд стӕм, кусарт дӕр нӕхӕдӕг акодтам.